Suimiú Uimhreacha, welcome back. Follow me, Miss Gaeilge. Let's learn Irish. Section 10, Suimiú Uimhreacha, adding numbers with a focus on éisteacht, listening. Suimiú Uimhreacha, na hibhreacha anáid go dtí 10, adding numbers, the numbers 0 to 10. Suimiú Uimhreacha, adding numbers. For this activity, you'll need the handout titled Suimiú Uimhreacha. Éist leis an mír agus scríobh na hibhreacha a chloiseann tú san áit chuí, simig an sin iad. Listen to the sound file and write the numbers that you hear in the correct space. Then add them and read them aloud. You'll hear each recording 3 times. Suimiú Uimhreacha. A haon agus a trí, a dó agus a ceathair, a cúig agus a haon, a hocht agus a dó, a ceathair agus a cúig, a seacht agus a náid, a sé agus a trí. Suimiú Uimhreacha. A haon agus a trí, a dó agus a ceathair, a cúig agus a haon, a hocht agus a dó, a ceathair agus a cúig, a seacht agus a náid, a sé agus a trí. Suimiú Uimhreacha. A haon agus a trí, a dó agus a ceathair, a cúig agus a haon, a hocht agus a dó, a ceathair agus a cúig, a seacht agus a náid, a sé agus a trí. Suimiú Uimhreacha. Suimiú Uimhreacha. A haon agus a trí, a dó agus a ceathair, a cúig agus a haon, a hocht agus a dó, a ceathair agus a cúig, a seacht agus a náid, a sé agus a trí.
Is Suimiú Uimhreacha. A héan agus a trí. A dó agus a ceathair. A cúig agus a héan. A hocht agus a dó. A ceathair agus a cúig. A seacht agus a náid. A sé agus a trí. Anois na freagraí. A héan agus a trí, sin a ceathair. A dó agus a ceathair, sin a sé. A cúig agus a héan, sin a sé. A hocht agus a dó, sin a de. A ceathair agus a cúig, sin a naoi. A seacht agus a náid, sin a seacht. A sé agus a trí, sin a naoi. Anois, read out the answers yourself out loud and the answers to the problems. To say a héan agus a trí, sin a ceathair. You just say sin and the correct answer. So pause the video for a moment and read down through those out loud with the correct answers. For this activity, you'll need the handout Mohimmana Féin, My Own Sums. Scríobh isteach do chuid uimhreacha féin sna spásanna híos, an chéad dá spás. Write in your own numbers in the spaces below, the first two spaces. Simig an sin iad agus scríobh na freagraí síos. Add them and then write down the answers. Nuair atá siad crutha agat, lay amach úsáid iad. When you have them done, read them out loud. Mar hampla. A cúig agus a dó, sin a seacht. Ag Suimiú Uimhreacha, na huimhreacha a náid go dtí a 10, adding numbers, the numbers 0 to 10. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available, along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacintha.com, links in the description box below. Míle buíochas de Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for their permission to use the learning resources that are available on their website. Tá súlagam gur bhaint sibh tanavas. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.